Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran ngulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Satu, 9 bulan 6 2025 begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepunka Ai Iban enggau berita tu. Sarawak dipelabaka deka nubuhka langgur pemansang betanam betupi ke baru ujung taun tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari, Johari Tun Openg madah, perambu nya dikena nambahka kapasiti sektor betanam betupi menua tu. Premier madahka perambu nya mega dikena mutarka rega pemakai global ti majak niki. Adalah something saya nak umum ujung tahun. Okey. Ujung tahun. Ada caranya. Jadi bermakna pendapatan kita daripada pertanian akan meningkat dan Iya madah munyi nya ngagai media ba pengerami nyuaka chapi enggau dagin keroban Dun Gedung di Simujan. Berebak enggau nya, Premier minta orang ke nupi jelu tupi ngeluarka mayuh macham asil penatai pemisi sida ari ti bejalaika konsep sirkular ekonomi. Berebak enggau nya, Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madahka Sarawak naga 25% tikas penguasa diri SSL ke bekal dagin jelu tupi lebuh datai ba taun 2030. Pengawa nya beguna bendar dikena nambahka bekal sereta mutarka rega dagin chapi di Sarawak ti diripotka ke pemadu mar enti dibandingka enggau menua bukai. Kementerian Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah mempunyai sasaran untuk meningkatkan SSL sara diri ya, bagi daging. Daging ini kambing, kerbau, lembu lah. Yang sekarang ini dalam lingkungan 12 ke 13%. Menjelang tahun 2030 kita nak meningkatkan kepada 25%. Kalau dari segi populasi, 25% itu bersamaan dengan 60,000 ekor. 60,000 ekor kambing, kerbau, lembu lah. Pengawa nya dipejalaika nengah mayuh macham program nyengkaum bejalaika sistem nupi chapi ti dipasuk agensi baka SAKRA. Inisiatif bukai nyengkaum ngaga sekeda stesen nupi jelu nyadi swasta. Kelimpah ari chapi, Sarawak mega ngembuan juluk ati deka nambahka penyampau dagin kerbau enggau kambin dikena nangkup peminta domestik. Tu mungkur pengawa nupi chapi ba Karambungan di Miri, nupi kambin di Sri Aman enggau nupi kerbau di stesen kerbau Maranggang di Lawas. Iya mansutka jaku tu ngagai media pengudah pengerami nyerahka dagin keroban enggau akikah Komiti Tetap Pengerami Islam Limbang di Kampung Bakol, Limbang. Perambu projek sistem grid paip ai pemanjai 74 kilometer ari Loji Meresi Ai Bayai di Sri Aman ngagai Pasar Lingga udah dikemendarka dipejalaika Menteri Utiliti enggau Arus Penyambung, Datuk Seri Julaihi Narawi madahka nya chara mutarka timpuh panjai dikena nyediaka bekal ai ti entap agi ngagai peranak ba kandang menua nya. Sistem grid nya sebagi ari sistem grid di bagi menua Sri Aman, sebengkah ari loji ai iya ke baru di Engkelili. Pengawa ngaga loji baru nya enggau kapasiti 75 MLD mega udah berengkah dipejalaika. Sistem grid paip ai di bagi menua Sri Aman deka nyadi sebagi ari sistem grid ai di wilayah selatan Sarawak ti mungkur bagi menua Kuching, Semerahan, Serian, Sri Aman enggau Betong. Ngenang silik agi, iya madahka kandang menua Linga diatu nerima bekal ai 0.65 juta liter ai sehari, MLD, ari Loji Meresi Ai Lingga. Kapasiti nya ditambah ngagai 1.65 MLD pengudah palan meresi ai baru ngena Acute System temu dalam bulan 9 ti deka datai. Berembak enggau nya, Loji ai Bayai diatu operasi enggau kapasiti 46 MLD enti dibanding enggau kapasiti ke bendar iya nya 53 MLD. Datuk Seri Julaihi madah munyi nya lebuh bejaku ba pengerami nyerahka ibadah korban rengat Dun Linga di Masjid Al-Hana Lingga. Industri dagang karbon disadang mai ubah besai ngagai kandang menua Kuala Rajang. Tu kelebih agi ari sukut ekonomi, ngintu rampa menua enggau pemansang komuniti. Sapit Menteri Langur Pemansang Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Datuk Len Talif Salleh madahka Lembaga Amanah Kebajikan Islam Kuala Rajang udah diberi tanggungpengawa ngiring projek dagang karbon nya. Lembaga amanah nya mega udah diberi pemenah khas ari Opis Kampung Sarawak endur bejalaika pansik stok korban ti ngaul pemesai 30,000 hektar. Pengawa tu mega ngaul kerejasama sebuah kompeni antarabansa sereta dipasuk peranak menua ba pengawa ngintu kampung bakau. Dari segi impak permit untuk perdagangan karbon di kawasan bakau di Kuala Rajang ini merupakan satu game changer yang mana ia akan dapat diperluaskan di kawasan-kawasan lain yang mempunyai bakau di sama ada di Lundu ataupun di Bako ataupun di Sematan dan juga di Buntal dan sebagainya lah. Kerana kalau kita lihat dari segi liputan kawasan bakau di Sarawak, Kuala Rajang lah merupakan liputan yang terluas hutan bakau di Malaysia. Ku iya, kandang kampung bakau Kuala Rajang semina siti aja di Malaysia ke bisi permit sah endur pengawa dagang karbon. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita ba program Korban Perdana bagi Menua Serikai di Masjid Mutakin Serikai. 34 buah rumah panjai ba sitak Kaunsil Negeri Dun Nangka deka ngasaika penguntung ari projek ngangkatka pemanah rumah panjai ti mungkur struktur ruai enggau tanju. Adun Nangka, Datuk Doktor Annuar Rapaee madah, projek nya deka dipejalaika berengat-rengat bepangai ba penyampau agih belanja ke bisi. Iya ke mega Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat madahka pengawa nya sebagi ari komitmen iya ke deka meri pengelantang ngagai peranak rumah panjai enggau endur diau ti likun. Iya madah munyi nya ngagai program Ngabang Gawai di Rumah Maxwell, Batu 13, Jalai Oya, Sibu. Datuk Doktor Annuar mega madah, agi bisi 3 buah rumah panjai ba kandang menua nya bedau disediaka ai beresi berindik ari menua nya ke jauh. Taja pia, iya keras deka mutarka peminta nya ngambika peranak menua tu ulih ngasaika perengka guna iya ke patut. Aktiviti korban ukai semina nyadi pengawa ke beguna ngagai orang Islam, tang mega negapka semangat begulai enggau beserakup entara pupu raban bansa ti bebida jalai pengarap. Kaban Kaunsil Negeri, Adun Murum, Kennedy Chupai Ugun madah, pengawa ibadah korban ti dipejalaika raban Islam ba palan pengentap pendiau Bakun di Sungai Asap ngayanka reti pekara tu. Untuk sentiasa bersyukur dan memperkukuhkan ikatan ukhuwah serta kasih sayang sesama manusia. Pada hari yang mulia ini, marilah kita bersama-sama menghayati arti pengorbanan dan mempereratkan lagi hubungan silaturahim di kalangan kita. Iya madah munyi nya lebuh ngulu program ibadah korban ke diatur unit saudara kita Sungai Asap ba Masjid Al-Fatah. Bekaul enggau penusah ampuh bah ngenyit kena ke nyadi 22 hari bulan 4 tu tadi, ti nuntung kanan dua masjid nya, iya madahka pansik ke silik enggau atur lengkas benung dipejalai dikena nyeliahka penusah ke sebaka nyadi baru. Langur ngagak masjid baru dikena nangkup orang ke ti besembiang ke majak nambah mega udah dikemenarka Premier Sarawak. Taja pia, pengawa meresa baru palan masjid nya patut digagak kena nyeliahka penusah ampuh bah ngenyit jemah ila. Berebak ngonya, Raban Islam di Sarawak mengkang menjalaika ibadah korban ba kandang menua Sidampu. Kemari, di Bintulu bisi 10 iku capi dibunuh ba program Korban Perdana ke diatur Palan Servis Rakyat N67 Jepak. Daging korban udahnya disadung ngagai semak 400 iku penerima ari sekedar rumah panjai baka Kampung Jepak, Bandar Bintulu, Kuala Tatau ngau Kampung Mualaf di Kuala Segan, Bintulu. Dan kita telah penambahkan bahagian untuk 10 ekor lembu tu melibatkan 70 orang lah. Golongan asnaf dan golongan B40. Dan di sini juga kita akan buat agihan lah untuk setiap 26 JKK kampung tu, iaitu untuk 390 orang. Yang kita buat agihan lah untuk program korban pada pada tahun ini. Di Kuching, enam iku chapi dibunuh ba program ibadah korban ke diatur Opis Premier Sarawak enggau Kaunsil Pengintu Pengelantang Pendiau enggau Lumba Kaban Perintah Maksa Sarawak. Chapi nya diberi Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kelimpah ari pemeri ari Masak Sarawak. Premier mega bepeluang ngulu program nya ke diatur ba Dewan Wisma Sabati Petra Jaya. Di Lundu, 1200 iku penerima bantu dipilih nya nerima pemeri dagin korban nengah program ibadah korban Perdana Renggat Pelilih Lundu. Pengawa nyuaka dagin korban nya udah dipenyadika Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri. Pengerami nya diatur ba Masjid Al-Nur, Kampung Setunggang Melayu, Lundu. Makmal Diagnostik Veterinar Sarawak tetemuka siti kes positif rabies ti nyadi ba siku ukui lelang ke timpuh minggu 26 ari bulan lima ngagai 30 ari bulan lima tu tadi. Opis Veterinar Sarawak ba penerang di Facebook madahka kes nya ditemu ba SK Metalun Belaga. Berindik enggau nya, orang ke beempu ukui dipinta mai ukui sida betuchuk vaksin anti-rabies. Enti enda ngereja pengawa nya, tu siti ari penyalah baruh Ordinan Pengerai Mensia Mayuh Veterinar 1999 lalu ulih diukum nyentuk RM2,500. Berebak enggau nya, siti program nuchuk vaksin anti-rabies, mansang microchip enggau lisin ukui deka diatur di pelilih menua Limbang kena 13 ngagai 15 ari bulan enam tu. Program ngena saup Kaunsil Pelilih Limbang, Immune Bell Enforcement Team enggau Opis Menteri Pengerai deka diatur ba Padang Bola Keranjang Batu Niah. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban pagi tu. Ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Desmond Ganai madah kediri mupuk dulu.